Pwede kayung mipag-mukbang. Talagang mukbangan to the max. E yu kakalingwan mipagkantin. Hello, Soy! This is Buboy Kabulakboy. So, atyu ku ngeni king Azure North, kening Bali Tower. Tapos, ing kekaming kwartu, yapin ing 433. Nung aburyanan ye ini, at nung bisa kayung mag-staycation keni king Azure, bisitahan ye, may karelang Facebook page, yapin ye ini, Soy. At syempre, ipakit ke kekayu nung pakananu ya kasanting ing kwartung ini. Good for two ya. Pwede kayung mag-date, mipag-bembang. Let's go. So, nung apapansinan yu, Soy, kalub yu, oyni na. Maanti ne ya mu kasimple. So, kalub mu, mumunang akit mu, atin tamu kening portable gas stove, tapos lababo, very malinis, tapos atin tamung exhaust fan nung bisa kayung maglutu, ala kayung kabawung asuk. And then, ing unit a ini, Soy, kumpletu ya gamit kasi, syempre, nung bisa na kayung maglutu-lutu keni or bisa kayung mag-experiment nung nanung buri yung gawan, kumpletu la gamit keni. So, atin tamu kening pinggan, silyo, platitu, tapos, syempre, kawali, tagnan, kutsilyu. And then, atin la mu naman, ing buri keni, atin lang microwave oven. Nung atin na kayung dadalan saguling or agad lutung pamangan, pwede kayung mag-microwave oven. And then, keni naman king karela, o, di ba? Atin nang electric kettle, ampong rice cooker. So, magdala na kayu mung abias. Tapos, keni naman, maka-set up ne, or pwede kayung mangan keni kasi atin nang baso, pinggan, platito, silyo, kutsara, tinidor. Ing sarili na ing dala yu talaga, literal. Tapos, keni naman king lalam, atin ta nang kondura. O, di ba? Refrigerator. Tapos, atin tamu kening aduang tuklukan, malambut na malambut la pa. Tapos, atin tamu kening cabinet. Ayan, Soy, o. Atin tamu kening extra towel. Tapos, tissue or extra bed. Tapos, Soy, yapin ya ini ing pinakamaragul or maragul dang kama. Pwede kayung magkera-kera keni, mag-cuddle-cuddle, o kaya pwede kayung mipag-bembang. Nung kunwari anniversary yu, di ba? Or nung sinuku mu na ing bataan, Diyos ko, talagang bembangan to the max. O yan, maanti ne ya mu kasimple. Tapos, atin yang maragul a maragul a TV. Akit ing TV na, ayan. Tapos, e ku mainip keni kasi, atin tamu kening speaker, tapos chessboard, and then itang amanuan dang, itang tower, tapos itong mesira yang makanyan, ta iya ikang Jenga or Jenga. Tapos, keni naman, Soy, atin tamu kening complimentary tissue and toothbrush nung e kayu magdala. Tapos, o, karakal tissue, di ba? And then, tapos ing ceiling da, lawen yu naman, nung pakananu ya kasanting. Tapos, Soy, syempre, para bakit presko kayung pamamanudtud ampong pamagbembangan. Atin tamung split type air condition keni. Tapos, ating sofa, pwede kayung manalbeng Netflix, YouTube, or dang nang buri yung alben. Bisa malbe kayung bold. Tapos, atin tamung cabinet keni. Keni naman maalage, ding kekatamung, ayan, extra mattress, extra bed, extra pillow, extrang ulo na, ay, extrang ulas, hanger, yan. Ngeni naman, Soy, syempre, keni king Azure North, metung mu naman king balik-balikan da reng tau, itang view na ning karelang kwartu. So, atin ya mu naman balcony ini, or itang terrace king babo, nanunu ka na, syempre, ita naman pa ing burisan na e taya pasyalan. Buklat taya ini, Soy. O, di ba? Kalual mu, fourth floor ya kasi ini. So, atin na kening bangku, lamesa. O, di ba? Pwede kayung magnomo-nomo keni or pwede kayung mag-emote-emote. Ayan, no? Tapos yan ing view. Pero uling atyu tamu king fourth floor, atyu ya keni itang eksenang balamu, pwede kayung mipag-picture taking keni. Ngeni naman, puntalan taya at pasyalan taya ing karelang banyo. Kasi balu yu, reng banyo keni king Azure North, talagang mangasanting la. Tsaka, mangalualas la pa. So, let's go. Okay, nung apamansinan yu, oyni na, atyu na king kilub na ning banyo. Pwede kayung magkay keni, magbembang dili, puro nang bembang. So, atin tamu kening shower, ayan, ampong gripo, tapos atin tamu kening body wash, ampong shampoo. Pwede mu nang isapi keni reng malan mu. Ampong, syempre, atin tamu kening toilet. At syempre, Soy, atin tamu kening towel, complimentary toothbrush, and tissue. Tapos, ayan, lalagyan ng nanu-nanu, tapos atin tamu kening lababo. Alright. O, ita, Soy, nung manintun kayung pag-staycation, kayabe ing kekang Laba Labs, ampong ing kaluguran mu king bie. Syempre, king halagang 2,800 pesos ya mu ini for two pax ne. So, aduang tau, 2,800 ya mu. Inya naman, pwedeng-pwede kayung mag-staycation keni kayabe ning kekayung partner. O, tapos ita, ikayu nang bala nung nanung gawan yu keni, ne, tang, e yu kakalingwan mipagkantin. Thank you, at saka, nung bisa kayung magpa-book, bisitahan ye mu ing karelang Facebook page. O, yan, Soy, ne. Thank you so much. Tapos, enjoy your staycation keni king Azure North. Let's go!